Peringatan Isra Mi'raj, Isra Mi'rajnya Nabitta adalah sesuatu yang pasti datangnya dari Allah. Dan ternyata Allah mengabadikan Isra Mi'raj itu sebagai nama surah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunnah ketika menjawab salam jauh lebih besar dibanding yang memberi salam. Itu dapat pahala, dan pahalanya Allah jamin surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ulangi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa asdaqul qailin, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pertama-tama yang saya hormati alena pemerintah Desa Rumbia, yang saya hormati ale malebbina, alena pemerintah Imam Desa Rumbia, yang boleh jadi saya katakan beliau adalah senior saya, karena beliau dengan saya sama-sama sealma mater, yakni Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang. Yang saya hormati alena pemerintah Ustaz Dusung, yang saya hormati para jamaah Masjid Nurul Falah, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, tokoh pemuda, yang insya Allah semuanya dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan insya Allah semuanya menjadi calon-calon penghuni surga. Amin ya rabbal alamin. Sekali lagi, semua kita yang hadir pada hari ini, kemanaki mancaji tolise surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tadi Ibu mengaminkan, yaitu narekko to mello, tomatoa malebbiku, banyak cara di antara saudara kita engka mello doang, tomatoa malebbiku, narekko to mello doang, purana mabbere selleng imangnge langsung medde. Apa dia katakan tidak ada dua jamaah? Kira-kira di kampung kita makkoro. Purana mabbere selleng imangnge, tappa langsung medde. Kalau karena ada kesibukan tidak apa-apa, tapi jakkamma makkedaki, degaga bosi pulung. Yang kedua, terkadang engka to to mello doang, tomatoa malebbiku, de'sa napenre limanna. Onro pakke. Yang ketiga, tomatoa malebbiku, ada juga saudara kita yang doa angkat tangan. Pertanyaannya sekarang, Bu, tega tola? Tega tapake? Bu, tega? Angkat. Dan lain-lain, tomatoa malebbiku, makanya Nabitta, "Idza da'a alaikum irfa yada, summa masaha fi wajhihi." Iya. Iyatu narekko to mello to malebbiku, makkeda Nabitta, "Irfa yadaka." Jadi inilah pendapat bahwa yang mengatakan degaga bosi pulung, apalagi marakka lima narekko to mello doang, itu dalilnya lemah. Engka dalilena, irfa yadak. Makanya Nabi berkata, "Bayadu ibtaihi," ya Nabitta narekko mello doangngi, kelihatan ketiaknya putih. Ketiaknya Nabi putih, baunya harum. Tapi jaka matosi engka urane melo to mappakkoro. Dan tentu baunya beda. Betul atau tidak, Bu? Betul. Makanya, at-tahuru syatrul iman. Itu paccingengnge saisai tawaduan teppe'e. Ye tomi tu nabbau narekko de'na mapaccing. Tapi kalau kebersihan berangkat dari rumah, yakin, insya Allah. Kemudian, makkeda Nabitta, narekko to mello doang, akka limammu. Summa masaha, nainappa massepuang ri rupatta tu mennang. Tapi carana, jadi panritata. Narekko meloki massepuang ri rupatta, tabacai Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sebelum kita sapu pakai. Makanya afdal kalau kita mendoa, sebelum kita usap di depan mata pakai. Pede metre, Bu, pede maga? Pede maga, Pak? Mapella itu obat. Tassafuanni rupatta, tapi carata massafuanni, makkeda panritata, aga tu barakka to. Nomor seddi, eh Puang, usapu rupakku dalam hati. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Apa ni? Wallahi, anniakki, uniakengngi mala passapu rupa, insya Allah, de nacaggompeng, de nacabbela rupakku nonno sampai akhir hayat. Serata. Alhamdulillah. Lettuki macua, Bu, Pak, de nonno. Tapi selama ini ada pemilu duaki. Maga. Hanya disenjakan, makanya beda. Itu sunnah. Jadi selama ini selalu kita salat, selalu kita doa, narekko to massempajang. Ah, ini sudah. Alaki. Makkunrai si mata melo mapute rupanna. Katu bedda makkuke lo. Biasa makkeda tauwe, whitening, glowing. Anniani koro, anniani. Niakengngi mani barakka, pappute sassana rupakku, insya Allah. Itu niat, al-umuru bi maqasidiha. Makkeda usul fikih, iyatu urusangnge taggattungngi niat, haddese'na innamal a'malu binniyat. Jadi sunjata. Nah, jamaah Isra Mi'raj yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya lanjut, sebenarnya iya, yekki to mappasisumpung welareng, sebenarnya iya turun jamaah to. Karena saya punya mertua nenek, massilessurengngi mertua nenekku sibawa Puang Haji Naga. Puang Haji Naga mapparukkuseng sibawa Puang Haji Haddada. Betul atau tidak, Bu? Kemudian, saya punya mertua namanya Anre Gurutta Doktorandus Kiai Haji Abdul Halim Aco. Tessenni, Bu? Tessenni? Alhamdulillah. Terima kasih, Anre Gurutta kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala pada usia 54. Dan saya teringat di sini ada juga orang yang berjasa kita di sini, orang tua kita, iyanaritu Puang Haji Besi Murah. Makanya kami mohon keikhlasan Bapak yang hadir, loki mai tabacang Suratul Fatihah, alena Puang Besi sibawa mertua kami, karena termasuk banyak berjasa ri Attapangnge dan pernah membina madrasah di sana. Ala hadhihi niyah wa likulli ummatin salihah, lahumul Fatihah. Niga ji ro pabbicarae. Biasa makkeda tauwe dari mata turun ke, turun ke mana, Bu? Dari hati bertanya-tanya, niga ro. Yang kisissenni tidak ada masalah. Makanya Allah Ta'ala, "Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu," saling kenal mengenal. Makanya tak kenal maka tak cinta, tak cinta maka tak sayang. Saya alumni murni As'adiyah. Ibtidaiyah 6 tahun. Masuk Sanawiyah 1 3 tahun. Siagani? Siagani? Masuk Aliyah 3. Siagani? 12. Masuk S1 Fakultas Usuluddin, jurusan Akidah Filsafat, 4 tahun. Siagani? Siagani? 16. Lanjut S2 Universitas Muslim Indonesia, saya menyelesaikan kurang lebih 1 bulan 14, 1 tahun 14 bulan. Lanjut jenjang S3 di UIN Alauddin Makassar, kurang lebih hampir 2 tahun 7 bulan. Alhamdulillah, tugas utama saya dosen di Institut Agama Islam Negeri Bone, dan Pak Rektor telah memberi amanah untuk menjadi ketua program studi ekonomi syariah pasca sarjana. Tapi di As'adiyah termasuk kemudian jabatan guru, istilahnya ketua program studi fokus ekonomi syariah. Ini ketua paria. Tapi absengnge, jadi makkeda besse rata-rata ero. Boleh bego, Bu? Ya, ini paling bisa. Termasuk alena masih anak-anak Pak Iman, termasuk alumni dari prodi saya, Hukum Ekonomi Syariah, Institut Agama Islam As'adiyah Sengkang. Jadi, jakkamana, Bu, baja sangadi, engka anatta, ternyata menre ini tu malah kita Pak Iman, naseng engka tu anakku makkuliah S2 di Bone. Makkeda aga ro, ternyata program studi pendidikan agama Islam. Saya cuma ekonomi, jadi terkadang. Nah, baja sangadi, Bu, narekko engka anatta kasi tappara pakemmi, insya Allah. Karena makanya Nabitta, khairun nasi anfa'uhum linnas. Sikessi-kessingnge pada rupa tau mancaji akkeguna ri padatta rupa tau. Itulah. Cuma biasa ini pada idi mato lo sipangewa. Pada idi mato lo sisala-sala. Bahkan biasa makkeda, niga tona pale melo sisala-sala kita pada ini. Kacoba ni se. Engka majelis taklim baru bawonna. Baru jilbabna, tappa dusun satu makkeda, nacicinni, aja na marukka. Aja disediakan, ternyata dalam konteks kehidupan ero. Makanya, Bu, narekko meloki tennang urusan linota, aja naturusu sarana tauwe, sarata tona yurusu, betul atau tidak? Tapi memang makkupi namo sarana tauwe melo tu sara. Namanya orang GU. Gila urusan. Nah, makanya kaum muslimin jamaah Islamiyah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, hari ini tanggal 13 Rajab. 13 ompona Rajab. Engka amalan-amalan yang harus kita laksanakan sebagai umat Rasulullah. Aga napparellu Nabitta, makkeda Nabitta, "Eh, umatku, narekko tamai Rajab, aksiru bid du'a, perbanyak doanya." Apa doanya? Accimanti, Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Birahmatika ya arhamar rahimin. Insya Allah. Makanya pabbettuanna, tapabbarakkakekka uleng Rajab. Nennia tapabbarakkakeng tokka uleng Sya'ban. Wa ballighna Ramadan, taparatteangekka kusipuang uleng Ramalang. Bu, melo kira-kira Ramalang? Melo ki muratte? Yekki melo ki ratte, aja tamate. Hadirin sekalian, makanya Allahumma barik lana fi Rajaba. Yekki umum lana, yekki calaleta, Allahumma barik li fi Rajaba. Eh, Puang, tapabbarakkakekka uleng Rajab. Bagaimana Allah memberkahi kita di bulan Rajab? Yang pertama, Bu, engka naga tau pura mappuasangi Rajab? Ada? Ada. Meskipun terkadang dalilnya lemah. Pak, pernah katanya di WhatsApp, ada yang menulis bahwa hadis tentang puasa Rajab lemah, bid'ah, laisa qawi, laisa bisiqah. Tapi melo tama Rajab nengka ero muncul. Padahal ternyata, teman-teman lebihku, kalau ada yang berkata bahwa puasa di bulan Rajab tidak ada dalilnya, boleh juga. Tapi kalau kekuatan dalil kita berbicara, mau dalilnya. Engka seddi sahabat, takkapur Nabitta. Ya Rasulullah, ana saum fi kulli yaum. Eh, surona Allah Ta'ala, tungke-tungke esso mappuasaka. Jadi hampir setiap hari mappuasa. Apa yang terjadi? Makkeda Nabitta, de'to tu perlu mappuasa ki esso-esso, nasaba narekko mappuasa ki kondisi lemah menjadi, kondisi tubuh menjadi lemah. Pak, 12 jam mattahaki. Jadi Nabitta, appuasaki ri asyhurul hurum. Nah, jadi yang dalele, dalele puasa Rajab, nasaba Rajab termasuk asyhurul hurum. Biasanya asyhurul hurum bulan yang dihormati. Dalam surah Taubah, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatash shuhuri indallahi isna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Sesungguhnya bilangan Allah dalam satu tahun ada 12 bulan. Sama kalender Masehi dengan kalender Hijriah. Mappammula kalender Masehi pertama, Bu, ada? Kalender Masehi pertama Januari. Bulan keempat namanya delapan. Ya, pala mati. Tapi dari rumah sedekah ulama ketunna kalender Hijriah ada. Rajab. Ada. Ada, Bu? Bulan keempat kalender Hijriah apa? Rabiul Akhir. Rabiul Akhir. Ya, betul. Tapi biasa, Bapak kuliah tadi pasti ya. Nappi bilang. Jadi, 10 bulan dalam satu tahun, mappammula Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula, Jumadil Tsani, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulkaidah, Dzulhijjah. Betul. Cuma biasa na STW napa itu? Orang sering mengutamakan Januari, Februari, Maret, April. Ternyata kalendernya sudah sebentar. Yang sementara kalender kita, dia dari apa? Makanya Allah Ta'ala, "Minha arba'atun hurum," ada empat bulan yang dihormati. Yang pertama, salasa mutawaliyah, tellu sitodo-todo. Nomor seddi, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram. Seddi natungke munfaridan, iyanaritu Rajab. Jadi masero lebbi itu to mappuasa narekko termasuk asyhurul hurum. Nomor seddi, Zulkaidah. Cuma terkadang Zulkaidah biasa idi to Ogie, narekko Zulkaidah biasa makkeda, "Uleng taccipi." Yekki rumpia makkumoporo sai. Makkumoporo. Yekki Bone sebagian, mega. Narekko naseng Zulkaidah wi, de nawedding to mappabbotting. De nawedding to mappenre tojang, makanya to Bone to mappakkudawi. De nawedding to menre bola baru. Magi de nawedding, bahkan passentrale makkeda, "Ai, cakkaruddu pabbalu'e." De'gaga pangelli nasaba uleng tacciki. Temelo uleng tacciki. Posisi Zulkaidah diapit oleh dua lebaran. Naseppini. Coba sih narekko engka botting, engka passeppina, maga bottingnge? Maga? Ye ki makkedaki, iseppi passeppina, tacciki bottingnge, maga? Kita kembali. Makanya, narekko makkedaki, tacciki uleng Zulkaidah, macipi dalle'e, akidah, tapadecengi akidata. Narekko engka mappahang makkoro, alama sia-siai sempajanna itolla, pakkasiwianna de' nariijabah, bahkan amalan-amalannya terkadang tidak terkabulkan. Sebab magiwi engka mopa anu napancaji Puang Allah Ta'ala, biasa makkedaki, de' nawedding, de' nawedding, pada de' dalle'na. Sunnah, bahkan teman-teman lagi, peristiwa nikah banyak terjadi di bulan Zulkaidah. Pangulutta Nabi Adam siaga Siti Hawa terjadi pada bulan Zulkaidah. Fatimah sibawa Pangulutta Ali karramallahu wajhah terjadi pada bulan Zulkaidah. Jadi, de'gaga dalele makkeda, de' nawedding tu mappabotting, sunnah di situ appuasaki karena asyhurul hurum. Yang kedua adalah bulan Zulhijjah. Puasa sunnah, ada namanya puasa sunnah tarwiyah, 8 Zulhijjah dan Yaumu Arafah, asera ompona Zulhijjah, satu hari sebelum wukuf di Arafah. Magi sunnah to de'e gaga pangolina jokka paciringereng pakkupiang hajinna, engka pada mappuasangngi. Itu afdal. Yang ketiga, lagi-lagi Muharram. Muharram, apa, Bu? Iyaro Muharram, yekki di Bone wita, engka tukang de' namelo mappammula narekko mamponi Muharram. Yekki Rusia, kamu apa makkoro? Kamu apa kira-kira, Pak? Yekki tukang bola, engka pura ujama, utama-tama ke sini mau bola. Ubicara tukang. Maka tapammulai baja ni, naseng esso aja, naseng esso Selasa. Eleni bajanna engkani, naseng Pak Ustaz, taddampengka maraja kasi de' uolai ompona Muharram. Tetap magi misalnya ompona Muharram, naseng essona Selasa, taung rio, uleng rio, ompona Muharram, na Muharram, sisa ni mompo. Kemudian yang kedua, kebetulan essona Salasa mompo, sininna Salasa sitaung mompo Muharram. Maka dekat baik, apa tu? Maka ada tu mompo Muharram. Yang kedua, nasa, narekko Salasa, sila Salasa, sisala-sala. Aja lalo dattuka mappammula su Salasa, nasaba magi mala Salasa, sibawa sisala-sala. Akidah. Yang kedua, ada juga hari yang namanya Asyura. Siaga, Bu? 10 ompona Muharram. Yekki 10 ompona Muharram terkadang maruwa pasae. Aga mau yelli? Pak, passero, pangettu, panteng, palungeng. Agabi pattapi, narekko murekengngi naseng pattapiwe, pammulai esso wenni, esso wenni, esso wenni. Ai akidah. Yang kedua, teman-teman lebihku, terkadang engka to ripapole toriolota, iyanaritu mabbubu pitung rupa. Makkeda to Bone bella pitu. Engka dalilena. Dalilena cuma satu. Man wassa'a fi yaumi Asyura, man wassa'a fi yaumi Muharram, wassa'a Allah an kulli sanah. Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau mappassagena ri 10 Muharram, Asyura, atau nigi-nigi mappassagena ri ompona Muharram, mappammula 1 lettu 30, atau mappammula 1 lettu 29, Wassa Allah, ripasagenai ri Puang Allah Ta'ala. Yang paling afdal kita laksanakan pada 10 Muharram, iyanaritu talaloki mappuasa sunna 10 ompona Muharram. Jadi engka bella tapete, Bu, tudu pitung rupa, buka bersama di masjid. Tapi enre'ni, yekki bale mega, mega tebbu, tabbagi-bagianni. Pak, "Idza tabakta marqatan faghsil ma wataha jiranuha." Eh Aisyah, narekko mannasi kajuko, pamendewi lurona. Wa ta'ahad jiranuha, abbagi-bagiangngi ri bali bolamu, namo dulu namo. Jadi, Bu, perhatikan. Baja sengaja makkebbuki barobbo. Tabbiranni waina. Tapi pasti makkeda, wara, wara, are kata. Tapi lebbi pi kessinna narekko macce lurona, macce to lisenna. Ah, jadi di situlah keberkahannya. Nabi Sunjata 3 bulan berturut-turut, Muharram, Safar, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, puasa. Sekarang kita masuki posisi Rajab. Rajab, kata Nabi, berpuasa di situ. Kalau misalnya kebetulan, jaka maneng ibu-ibu, bapak-bapak, selalu puasa hari Senin dan Kamis. Ah, masewetti tu, masewetti. Narekko mappuasa Senin Kamis iki, taniakani male puasa sunnah, tapaccinrolaiwi essona Rajab. Jadi, hari ini Selasa, Rabu, Kamis. Subuhna Kamisi, otoni, uniasengngi mappuasa sunnah esso Kamisi, upaccete puasana Rajab karena Allah Ta'ala. Jadi, puasa Senin, Kamis terlaksana, puasa Rajab juga ikut. Jadi, narekko meloki naparakkakeng Rajab, puasaki jolo, puasaki. Yang kedua, aksiru bisadaqah. Tahun ini pasti dekat narekko Rajab. Termasuk di grup Takatu, grup Takatu di Sengkang, kebetulan saya punya tetangga, Abu Libur, kami grup Takatu. Biasa dari pemelo ikut ke masuk pengaji, ngerang riolo. Narekko melo masuk mappangaji di Siti Salaccu, iya renrengengngi menre sandalekna barakka. Makkedai gurutta, "Issengngi, Nak, appedangngi padammu rupa tau makkeda narekko rajai kalaloko pada mappassamena." Bettuanna ada, perbanyak sedekah. Aga hikmahna? Makkedai asar yang ada, nigi-nigi mappassagena uleng Rajja, nappa mega passidekkana Rajja, insya Allah riwerengngi dalle maega ri uleng Sa'ban. Na nigi-nigi mappassagena mabbere, pabbere ri agamana Puang Allah Ta'ala ri uleng Sya'ban, ripassagena i dalle'na narekko Ramalang. Bu, tega uleng kaminang mega balancata? Bu, yang mana? Tega? Ramalang. Mana ke Ramalang? Ada satu manresso. Ya kan seperti itu. Terkadang teman-teman lebih kok Ramalang mappuasa di depa manresso, tapi magi na mega borong kosa. Biasa kan makkeda, "Iye ba degaga, ye melo yelli kamanani." Nappi tellungesso tellumpenni, siminggu tamana Ramalang, mega rupanna anre. Nappi tette tellu rawengngi tette pa, cinnani manre siyolo, cinnani manre burongko, meloni manre ati salla. Nappi ro beppa, degaga, barobbo, konro, sop ubi, degaga. 10 hari Ramadan, apa sih? Bapak, iriteki internet e, mega si modele gorden baru. Tapi lebbi kessingngi Bapak narekko ajasana jolo disullei gordengnge, icek i jolo. Ah, mega tu sibuk. Bettuanna ada butuh. Nasaba mijaki ni kan narekko cekna baru. Gordenna. Tawarnya Ramalang. Aga sipikkiriki? Tolosi massofa baru. Nasaba matu masaipo, Bapak. Icicingni, jokkani ki Kolombia. Makkeda ke Kolombia, sepanjang masih bisa kredit, kenapa harus tunai? Cocok nih. Hari ke-10 terakhir, ada yurusu. Iritani gambara ri internet e, model-modelna toples e. Betul atau tidak, Bu? Satu minggu sebelum harus rampung lise'na. Purana mabeppa silo, sepurana iya. 1 minggu sebelum hari H Lebaran, ada si, iya si he. Bapak, de'pa tu gaga waju barunna anak-anak e. Anak-anak e mo perlu, tapi lebih perlu mamana. Au butuh 3 hari sebelum Ramadan, Bapak, to melo mattumbu, to melo maggere manu. Kenapa pembengkakan semakin tinggi di bulan Ramadan? Di situlah situasinya. Akko toro monro napalicu-licu berakang Puang Allah Ta'ala. Tapi makkedai panritata, narekko mappasagena Toraja. Makanya, Bu, ketika lewati celengan, aja taita nominalna. Aja taita nominalna, anniakki gara-gara passidekka tu karena Allah. Titip, wale barakka raja. Sani-sani. Masagena daletta uleng Syaban. Narekko uleng Syaban makkotoro, niakki sekarang posisi 13, besok 14, sekarang sisa 1 bulan 15 hari. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita sampai Ramadan. Tama Syaban tahun ini. Narekko Ramadanni, tinggal menunggu hasil. Pak, bisa soto kasi. Tappa engka malakki dalle narekko Ramadanni. Yaki guru Ramalang, terkadang tappa pole tukingnge. Tappa masuk sertifikasi, alhamdulillah. Nah, makanya Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama keberkahan kita di Rajab adalah perbanyak puasa. Yang kedua, perbanyak memberi dan memberi. Makanya Allah Ta'ala, "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuhu." Aja iya balancangnge kemana Allah Ta'ala, yukhlifuhu, Allah akan lipatgandakan. Napalicu-licuki Allah Ta'ala, barakka passidekkata. Baru mukaddimah. Jaga menne. Bu, biasa mammiraja ki gaga kesiaga. Kurasera. Tapi sepakat Ibu, masalah sempajang melo cerita, melo bahas, engka maneng muaga talekko tatiwi. Pak, biasa ro tepura mammiraja, bang asara tauwe tellu lica bang monro. Ah, di situlah makanya perlu pendalaman secara betul-betul. Pak, dan jokka mammiraja, degaga talekko itiwi, catoki pake talekko na masigi nasaba mega mabbinti-binti mabolong. Keddi-keddi. Jadi seperti itulah, tadampaka maraja, Bu, baja sanya be, kalau ada kegiatan agama di sana mereka ada tabaca memang di talekko jilbatta. Iba salat. Aja na kepada, pura mammiraja, tama sarae, ayo dijaga. Iyaro mammonro macci massempajang, ye, aga senna ye, oh, sara. Itulah evaluasi diri kita. Nah, jadi senjata peringatan Isra Mi'raj, Isra Mi'rajnya Nabitta adalah sesuatu yang pasti datangnya dari Allah. Dan ternyata Allah mengabadikan Isra Mi'raj itu sebagai nama surah. Aga pattellareng surana adalah surah Al-Isra. Bu, Al-Isra surah keberapa? Ibu Majelis Taklim? Hai, dega. Keberapa, Bu? Yase'na 16. Hah? Yase'na 16. Kan teman-teman itu. Jadi surah Al-Isra berada pada surah yang ke-17. Surah ke-17 berada pada juz 15. 17 takurangi dua. Jaga mani monro. 15. Allah abadikan, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Mapaccingngi Puang Allah Ta'ala. Jadi kata awal dalam ayat Al-Isra, subhana. Subhana adalah tasbih. Makanya itu tasbih mega ladde gunana. Ye kiang sana dara simata baca tasbih, napa mega tasbihna nalai niat pammula alomong ri jodona, takkapo jodona. Niatkan, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Jadikan wirid 100 kali setiap usai salat, Apa hajat kita dengan Allah? Eh, Puang, melo tokka kasi mita decekku, tapi tayangka, pasti datang. Mapaccing Puang Allah Ta'ala, Puang iya mpalaleng penningnge tanah Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jarakna Masjidil Haram dengan Masjidil Aqsa di Palestina mabeda. Selisih persamaan antara jarak Mekah dan Madinah. Dan bahkan dilihat dalam peta Jazirah Arab, jarak antara Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa kurang lebih 1500 kilometer. Tapi Nabi hanya dalam tempo lailan, satu malam saja. Makanya kafir Quraisy berkata, "Eh Muhammad, degaga teppe-teppekku. Idi naseng riolo, unta ipake, unta ipake, siuleng yolo jokka, siuleng to yolo lisu. Na iko naseng siwennimi." Makanya narekko to mabbicara meraja, degaga wedding ipajjolo tepperi kecuali teppe nappakkaleng. Tidak mungkin, kafir Quraisy berkata, "Tidak mungkin." Tapi degaga masussa narekko Puang Allah Ta'ala pelo. Walaki seddi contoh. Nabitta ripallalengi. Artinya Nabitta, tennia Nabitta mallaleng. Diperjalankan. Tentu diperjalankannya Nabi, ada kendaraan yang dipakai, adalah burak. Burak teman-teman lebih pada matotu, Bu, walaki jadi penjelasan. Yekkikiki atapangnge monro rupiah, engkaga biasa silessuretta mallaleng jokka doping. Kamu pakai tau rioloku, teman-teman lebih sehari, engkaga tau biasa ke mallalengi antara atapangnge lettu doping, siaga kilo? Siaga kilo? 18. Yekki makkeda tau riolota, riolo idi na mallalengi pole rupiah jokka doping. Kira-kira narekko iya esso ko mallaleng, start jam 2.30, kira-kira tiba di sana sampai jam berapa? Siaga kira-kira, Pak, atau 12 kilo? Siaga kira-kira? Mariawa 3 jam naseng Puang Haji. Tapi narekko mammotoroki, siaga menne? Kira-kira berapa menit? Setengah jam. Terus dari 3 jam menjadi setengah jam. Pada motor teman-teman lebih. Narekko idi mallaleng, tenang rekkeleng, tapi narekko mammotoroki, makencang-kencang, malessi-lessi motorotta, boleh jadi 20 menit sampai di sana. Yang kedua, ripallalengi Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, itu pertanda bahwa allalengenna Nabitta selalu dalam perjalanan ibadah. Aga yaseng, yaitu di umma'na Muhammad, Nabitta sendiri di mana-mana ia berada, dia membangun masjid. Nabitta monro ri Taif, bangungi masigi. Nabitta pernah hijrah di tanah Syam, mebbu masigi. Gangkanna narekko tojokka umrah, engka tu masigi kiblatain, dua kiblat. Ternyata juga masjid, misalnya Masjid Jin di Jeddah. Hadirin sekalian, apa artinya bahwa narekko meloki madeceng linoka, madeceng akhiratta, perbanyak-banyaklah jalan dari masjid yang satu ke masjid yang lain. Makanya narekko engka masigi, engka majelis taklim, ibu-ibu majelis taklim, mammulu yassoe Nurul Falah, essona aga? Nammaulu? Essona aga? Hari Kamis ya? Niga engka? Ya, yang terkenal. Dari kita hari ini memperingati di sini, narekko esso Kamis, wenni Jumat, tojokko masigi rayana Tapangnge, itu perjalanan ibadah. Artinya, sekali-kali memperbanyak jalan kita menuju ke masjid. Nah, pertanyaannya sekarang, ini kegiatan yang menjadi rutinitas tidak terlalu penting, utamanya di ibu-ibu sebagian, kadang kota maraja. Bu, pega macantik pakeatta narekko masigi tajokka dibanding botting. Pega liwe cantik, Bu? Pada. Dewa teppa ki pada. Nah, jadi sebenarnya bolana Puang Allah Ta'ala ijokke pakaian apa adanya. Biasa makkeda tauwe, aja lalo na mappake kalakatti dari ke masigi e. Aja menahan si mata mupake wajummu jokka mabberjama, malusawi, engkana tu matu botting, waju malusana mupake. Teman-teman itu, Nabi berangkat ke masjid, hanya simbol bajunya Nabi adalah baju yang whitening, mapute, mapute sassa. Jadi, hikmah yang pertama, teman-teman, lebih narekko masigi tajokkai, Bu, narekko botting liwa kencana pakeatta. Yekki Bone, Kecamatan Cenrana, Bone Utara, taddampengeng maraja, yekki Tana Wajo, itu kan kira-kira makkokoro. Pangaji, yekki mappabotting tekki Cenrana, tellu botting suleng, siaga waju debbu. Nasayero na ustaz, yekki tellu botting, tellu to waju debbu. Jadi tellu to. Makkeda na wedding matutu seddi na salai aja na nasa. Masiriki nacarita tau. Masiriki carita. Nasa yesiro. Yesiro. Makkeda ka tasiaga lino mengaji seddi waju nasaba masoli na nasaba kain napakewe, kain renda englang. Jadi ki murmani muni nasaba ko Bombay na, buka tu basse kadiara Watampone. Kain Bombay, kain renda englang, pake nasaba bordir. Kata siaga metere tapake muni nasaba tattellu metere na. Nasaba modele gamis, de gaga naseng jilbabna. Siaga lima simetere pun lagi nasaba masoli na, kurangi 50 sebbu na, 150. Berarti 3 metere ipake, kurangi 150 na siaga. 3 juta. De gaga jilbabna. De gaga ganna. Agi saleppang, tasena merek CLS atau Furla atau Hermes. Kemana? Bu, aga mattong cengke? Bros, aga bros? Bros. Sellona terutama, sikenna jilbab siba selloe, maka kasiaga puji. Nasa irejengi na, lolo sarojaini, biasa engkani 4 juta. 4 juta, kasiaga na? Yakke 4 juta kali tellu siaga? 12 juta, makkeda kayene pa 40 lakkai. Ya, ada temuni lakkai, bapak nyaho, bapakna kasi nasaba mama. Pake ngaga si pake, nasaba itu pake bapak, pake bapak. Pake batik si kasi baju batik nasi bapakna. Alluna de mina taroki la haula wala quwwata illa billah. Ya mato, ya mato, ya tuttu, ya tuttu. La ilaha illa, sabbaraki bapak. Anehnya lagi, sampai di masjid, sampai di pengantin. Yakke rumpe de tu gama korodi. De gaga. De gaga, insya Allah, tapi de uteppe. Haji Sumya ke cini-cini macca si. Tapi accana HP we, hati-hati ki, Bu. Hati-hati ki, taddampengeng maraja, magiwi narekko lakketta pakkokki cantiknya, kembali awet muda istriku, namo 1 juta silalona cappu busana ibadah. Tapahanni, Bu? Ibadah. Tapi narekko engka burane laing, apalagi mantangnge riolo. Hati-hati. Yekki de tatobakengngi natele tollele pammasena Puang Allah Ta'ala, terhalang uttamangetta tama suruga. Terhalang uttamangetta tama suruga narekko engka makkoro. Magiwi. Inna angkaral aswati la sautul hamir. Makkeda Puang Allah Ta'ala, gambara kaminang nacacca Puang Allah Ta'ala, gambara de nawedding yappitang, nariyappitang. Itu dalam surah Luqman. Hadis senjata. Jadi tobat, Ibu. Tobat, insya Allah. Kalau makkeda, macam tu itu, Ustaz, taroni, itu pun tak tobat, Kak. Kalau makkeda, panritata, tobat ko addampengiko, ellau ko. Walakku. Jadi kita madosa si. Tobat kisi, jadi pura kisi, tobat kisi. Makkeda kayak jakkamma tappa le tarakke tobae. Jadi sediakan. Makanya hikmah yang pertama adalah berangkat ke masjid harus pakaian yang bagus. Bu, narekko mega pakeatta macantik, liwa solina pakeang bottitta, kira-kira mabbanding muaga jilbabta tapake mabberjama? Siaga ellinna bota, Bu? Sekali-kali ya, esso-esso tapake jokka mabberjama jilbab merek Waqiah. Waqiah harganya berapa? Cuma biasa ya, apa ini rielli. Tapi biasa ibu-ibu siminggu ni taggattung ri pintunna kamarae. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alekkana boko engka tu taggattung ri kamarae. Nassarangi namo. Lokka mabberjama. Padahal engka temmaka boonna bikki baruna masigi ri lamarina. Iya maro tukku napake. Dena gaga. Bu, narekko mega pakeatta macantik, nako mate, namalolo lakkaitta nabbene monri, niga malai? Bu, niga malai? Ya, kita mateppe kacau ni. Hadirin sekalian, keabsahan harta yang kita miliki, hati-hati, hati-hati. Maka terus ini bapak. Yekko engka bapak-bapak Fortuner otona nato mate, biasa makkeda tengka koro janda. Engka otona lakkainna, de namelli oto silo. Kumengeni ero nakali-kali kita, Pak. Makanya kata Allah, "Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya," harta dan keturunan melo-melona lino. Di ayat lain, Nabi berkata, Allah menyukai kalau selalu disebut-sebut nikmat Allah. "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Liwa cantik narekko makessing sedota, liwa kessing narekko mallapi-lapi beddatta, naiyakia abbedda toki narekko jokkaki mabberjama. Biasa narekko tojokka bottingnge sijang yolona cammingnge. Jauh ki masigie. Purani. Itu perbandingan juga. Hadirin sekalian, jadi Nabi diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, artinya sebagai hamba Allah, umat Muhammad, perbanyaklah melangkahkan kaki ke masjid. Maka di panritata, ada saya panasai, nigi-nigi langkahkan ajena sewali atau lolongeng appalang. Na nigi-nigi langkahkan adio-diona, marunne-runne manengngi, maddulu-dulu manengngi dosana. Makanya, jalan kanan dapat pahala, jalan kiri terhapus dosa. Lettuki masigie, alhamdulillah, falyarka rak'atain. Jangan duduk sebelum salat dua rakaat. Tenniapa sempajang icarita, melo sijang. Makanya insya Allah saya akan berhenti pada jam 5. Tulis, Bu. Insya Allah. Tadi disediakan setengah jam lagi, insya Allah kita salat asar bersama. Jadi, yang tidak bawa jilbab, tolong dicek kita punya anak. Nah, bawakan jilbabku. Kero-kero tellu bawa. Hadirin sekalian, nah kembali. Di saat diisrakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian dimi'rajkan. Jadi Isra bettuanna mallaleng, mammiraja artinya menre. Enrekenna Nabitta langit pertama ketemu Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Harun, Nabi Musa. Langit ketujuh ketemu dengan Ibrahim alaihissalam. Wettunna menre langi makanna Nabitta, tomatoa malebbiku, nita maneng. Pangulutta Nabi Adam, pangulutta Nabi Isa Al-Batul, pangulutta Nabi Idris allazi rafa'allahu makanahu wa ala. Iya, pangulutta Nabi Idris, tomatoa malebbiku, itulah nabi yang diangkat dan derajat tinggi di sisi Allah. Magi, iyaro pangulutta Nabi Idris, dari kata bahasa Arab berasal dari kata darasa yadrisu idris. Darasa artinya magguru, mabbaca, mabbaca. Sering kita katakan maddarasa. Pada waktu itu, narekko engka anak-anak pakkabala, Itu juga afdal, Bu. Warisan dari Rasulullah. Yekkiengka anakta pakkapala khatam 30 juz, maka satu anak mewakili tujuh keluarga dapat tiket masuk surga. Jadi, Bu, tapahangi, narekko engka anakta yarega eppota anniakki ri Puang Allah Ta'ala, e Puang, tawerekka alomo-lomoyangeng engka ro eppoku, meloka patamai makkapala di antara kita. Alena to malebbita, alena Pak Imam ketua. Saya sendiri punya anak tiga, alhamdulillah, dua sudah habis 30 juz. Yang pertama tamat aliyah dan alhamdulillah mendapat undangan, jalur undangan di UIN Jogja. Yang kedua, kelas 1 aliyah, alhamdulillah sudah hatam 30 juz. Makanya saya bangunkan pesantren di Bone, Pondok Pesantren Tahfizul Quran Ibnu Sahaka As'adiyah. Tiga lantai, Pak, Bu. Khusus mengkaji ayat Allah. Insya Allah, adanna Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi anana mapala ayat Quranna 30 juz, na bakkeleki pitu keluargana dan ia pasangkan mahkota ayah bundanya masuk surga. Masya Allah, sebegitu. Kemudian Idris, aga jama-jamanna? Jama-jamanna pangulutta Nabi Idris adalah menjahit. Kira-kira di Indonesia engka pajjai? Ada yang profesi tailor. Ada ya? Ada. Tapi carana majjai pangulutta Nabi Idris, kasiagi-siagi nonno jarunna, menre nonno jarunna, selalu membaca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Menre si subhanallah, nonno si alhamdulillah, menre si Allahu akbar, nonno si la ilaha illallah, menre si wala haula wala quwwata illa billah. Bu, narekko majjaiki kemaga makkoro? Jadi misalnya, engka wajutta, kape-kape cedde, tajarumekni, takko naratte cedde jarungnge, aga tapoada? Takkade-kade jarungnge. Terus majato jarungnge. Jarung aga, jarung aga, jarung aga. Bego na mau aja lalo mau jarung kuro. Baru nasi mancaji. Hadis penjelasan. Jadi Nabi Yusuf naik di langit keempat di suratil Jamaliyah. Pangulutta Nabi Yusuf nasaba tappa kaminang macantik. Makanya ulama mengajarkan bapak-bapak yang punya istri yang sedang hamil, narekko macoco uleng tampunna baineta, masero lebbi yala barakka'na surah Yusuf tabacangngi, baru kita tiupkan di atas perut buncit suami istri kita masing-masing. Tali barakka, mamane tuamaki. Nah, bacangngi bainemu surah Yusuf, kurang lebih patalampa. Annia'ni barakka pangulutta Nabi Yusuf, mudah-mudahan lecce ri anak engkena tampu anakku. Bismillahirrahmanirrahim. Tasapu, insya Allah. Hadis menjaga naik di langit kelima. Langit keenam ketemu pangulutta Nabi Musa. Wa kallamallahu Musa taklima. Menre langit mapituwe, siruntu pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Mabbere sellengngi. Assalamualaikum ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Mette pangulutta Nabi Ibrahim, "Assalamu alaina wa ala ibadillah salihin." Dialog antara Rasulullah di langit ketujuh dengan Nabiullah Ibrahim, itulah yang dipatengkan kita bisa membaca At-Tahiyatul Mubarakatuh narekko to massempajang. Jadi, itu, Bu, tame rokong. De nasessempajang narekko de dibaca tahiyae waktu to massempajang. Nah, jadi sunjakan. Menre ri langi mapituewe, inda Sidratil Muntaha, sampai di alam tertinggi, alam mustawa. Ternyata teman-teman lebihku, aga naripaterimanyang Nabitta, ternyata aga napegau sebelumna, iya mato rialangi. Baca kamana makkedaki, salat baru dilaksanakan setelah Isra Mi'rajnya Nabi. Itu tidak. Jakkamana makkedaki, degaga sempajang riolo denapa najokka mammiraja Nabitta, engka mena. Dalam surah Ali Imran, Allah katakan, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, wa ambataha nabatan hasana, wa kaffalaha zakariya, kullama dakhala 'alaiha zakariya mihrab." Mihrabnya Nabi Zakaria itu yang ditempati Maryam. Yang namanya mihrab, yaitu masjid kita, ya. Mihrab itu adalah tempat imam. Iya, pakai. Makanya meskipun sama karpetnya warna merah, tapi modelnya karpet imamnya beda. Beda, Pak. Beda, Pak, ya. Pak, ye jorina ye malampe maka ye. Ye to si ye malampe. Yo, itu mihrab. Jadi, hampir semua masjid dulu karena ulama yang membangun punya mihrab. Tapi makkukkue to malebbiku, teniana ulama rancang masjid agama ni. Insinyur. De'na gaga. Padahal, yekki balik sana mattehere'na, usahakan dan pastikan tikarnya imam beda dengan tikar di sini. Itu mihrab, hanya imam tertentu di situ. Ternyata teman-teman lebih itu, Pangulutta Nabi Zakaria selalu masuk, Pangulutta Nabi Maryam, meskipun Maryam de'pa gaga anakna. Kalau Zakaria memang sudah nabi. Ternyata teman-teman lebih itu, iyaro Pangulutta Maryam hanya makan sekali 24 jam. Niga patamangengngi? Pangulutta Nabi Zakaria. Tama mihrabna, massempajang Pangulutta Maryam. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqan. Suatu ketika Zakaria tidak memasukkan. Sisenna tama Pangulutta Nabi Zakaria, pole anrewe. Bahkan dalam riwayat, pole takkappo buah-buahangnge ri engkana tu wettunna. Bangka tu buah-buahan khusus waktunya ada. Kalau tidak waktunya tidak ada, susah kita dapat. Ternyata teman-teman lebih apa yang terjadi? Makkutana Pangulutta Nabi Zakaria, pole tega ero? Makkeda Pangulutta Maryam, "Hadza min indillah, yarzuqu man yasha'u bighairi hisab." Iyanaro naseng anu engkewe takkappo ri engkana, bukan Nabi Zakaria yang membawa, adalah rezeki dari Allah. Allah memberikan rezeki bagi orang-orang yang dikehendaki. Apa yang terjadi? Kata Nabitta, biasa tu Nabitta tama ko. Summa urija. Nabitta menre, ambil raja, ali berkata yang ini. Dalam kitab Al-Barzanji, khamsina salatan, 50 sempajang. 50 sempajang, biasa makkeda tauwe, ikurangi, kurangi, lesuko, lesuko Muhammad, nasaba ummana Muhammad, iyanaro mabiccu nennia maponco sunge. Mabiccu watakkalenna ummana Muhammad, nennia maponco umuruna. Terjadi transaksi 50 menjadi lima. Sebenarnya ini apa koro? Tapi yang benar adalah 50 rakaat cocok. Lima waktu sempajang cocok. Nah, sekarang hikmah paling penting adalah salat kita bagaimana? Bu, biasa maki massempajang 50 rakaat? Biasa maki, Bu? Inilah barakkana mirajetta, tapannennungengngi sempajang 50. Nasaba de' nasokku sempajatta narekko de'na 50. Sempajang 50 de'na napakkelori, 17 rakanna engka ri sempajang parellu. Loro siaga? Asara delapan. Maghrib tiga. 11. Isya empat. 15. Subuh 17. 50 dikurang 17 bisa berapa? Siaga? 33. Madeceng matematika, Bapak. Pamakuke nanae, tadappa maraja, Bu. Nanae makuke namo enam kali enam, nakali-kali to HP-na. Enam kali, oh, 36, Bapak. Padahal riolo idi, ya, pala mate ni, enam kali enam 36, lima kali lima 25. Makanya narekko ibu guru mappagguru matematika, marasa tolunna, nasaba gurunna cau toma matematika. Akar 25 berapa? Lima. Akar 36 berapa? Akar 50? 10. 10 kali lima dapatnya. 33 rakang engka ri sempajang sunnah. Sempajang sunnah napakkelori adalah salat sunnah rawatib. Rawatib ada dua. Yang pertama adalah qabliyah dan Ba'diyah. Nah, jadi itu gunana to mammiraje, tau tokki mammiraje, pole maulu'e tau tokki mammaulu, dan iya kesempajatta terkadang tidak terpelihara dengan baik. Salat 33 rakaat, qabliyah duhur ada empat. Ba'diyana loroewe, monrinna loroe eppa, siagani? Arua. Masuk asar, qabliyah empat, tidak ada ba'diyah. 12. Maghrib, jadi mangaribi, pura bang, langsung kama. Salat qabliyah berapa rakaat? Dua. Boleh dua, boleh empat. Jadi kalau empat kali empat, 16. Pura mangaribi, engkasi ba'diyana. Minimal dua. Tama isya, qabliyah, ba'diyah, 30. Tama subuhewe, belum, baru 26. Tama subuhewe, qabliyana siaga? Eppa, degaga ba'diyana. Pas 30. Tiga berada di posisi mana? Ini. Nah, jadi sediakan. Ye kita papole sempajang 50 rakang, engka riparelle, engka risunna'na, alhamdulillah, sempajatta ino riaseng tamman, sempurna. Makanya salat-salat yang demikian sempurna, insya Allah jadi madeceng linota, madeceng akhirat. Yang kedua, hikmah terakhir, ketika kita salat haruslah tepat waktu. Makanya Allah Ta'ala, "Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta." Ada waktu-waktu tertentu. Narekko meloki waktu-waktu tertentu, mari kita makmurkan salat berjamaah. Itu intinya disediakan. Dia Nabitta, ibadah yang tidak pernah tertinggalkan oleh Rasulullah sampai di akhir hayat adalah salat dengan cara berjamaah. Alebbirenna berjamaah itu luar biasa. Sisaki mabberjamaah appalanna 27, sisami narekko carialeki. Yang kedua, seddi hadisna Nabitta, "Man shalla salatal isya'i ma'al jama'ah faka'annama shalla lailan." Nigi-nigi mabberjamaah isya, appalanna pada narekko massempajang sitengnga wenni. Setengah malam. Isya, na nigi-nigi mabberjamaah subuh, "Man shalla salatas subhi ma'al jama'ah, faka'annama shalla lailan." Nigi-nigi mabberjamaah subuh ri bolana Puang Allah Ta'ala, appalanna pada narekko massempajangki siwenni. Barakka mirajetta yasseto mata malebbiku, mudah-mudahan Isya sama dengan jumlah yang hadir pada hari ini. Kira-kira pada, Bu? Pada kira-kira, Bu? Pada to hadere mammiraji essoe matu dibanding salat Isya. Insya Allah. Iyaro insya Allah, wedding jaji, wedding de. Wedding silalona, wedding matengnge. Payo, Pak, insya Allah. Jadi pada matoto, narekko engka pemilihan, insya Allah, insya Allah, sudah menre, gaga. Janci tegge, lesse. Biasa teman-teman itu, tapi di kampung tadi gaga. Nah, makanya Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, salat kita, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Makanya Allah Ta'ala, narekko madeceng sempajang tauwe, insya Allah terhindar dari al-fahsya dan al-munkar. Tapi satu masalah, engka tau simata-mata mabberjamaah, matinulu massempajang, tapi magi, napoji mato cerita-cerita jana bali bolana. Jokke bolana tauwe, nani bunga-bungana de napaui. Yeki Sengkang, yeki Wajo, de moto bunga-bunga. Mega. Yeki Bone de gaga. Matabbe. Namo bunga-bunga engka jandana. Janda bolong, janda robek. Engka memang bunga-bunga pura malakkai. La ilaha illallah, teman-teman lebih hadir. Makanya konteks seperti itu, narekko engka massempajang, makkeda tauwe, "Ai, napoji mato malga tauwe, aja tasalani sempajanna." Na iyakiya ganna sala taunna. Nah, makanya narekko engka tau simata massempajang, nappa kemotermo dewekna, Ada yang salah di situ. Boleh jadi, nomor seddi, carana mappepaccing, carana majjenne, carana pangalo hajja. Itulah yang harus dipertanyakan. Tapi narekko madeceng sempajatta, insya Allah carata mappepaccing, tahara, carata majjenne, carata majjenne, narekko malampe kalukutta, harus begini. Ayo. Mulai sih. Ya, itu biasa. Massempajang ki nasokku, nasaba jennetta di nasokku. Teman-teman Ibu, makanya Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kehadiran kita pada hari ini, mari raja, mudah-mudahan Allah menyaksikan kita sebagai penghuni-penghuni surga, insya Allah. Degaga laleng banna tapadecengi laloi sempajatta, teman-teman Ibu. Atturu kita mapparentata, insya Allah yakin akan terjadi kebahagiaan dunia maupun kebahagiaan di akhirat kelak nanti, insya Allah. Saya kira ini adalah palise ceramah miraja untuk memberkahi. Dari kembali engka ada tappasala, tadampeka maraja, engka balik ada madeceng, tidak lain adalah datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya sekali lagi, mudah-mudahan hadir ketiga sewe, nabereki barakka alam umuru, iratte Sya'ban, ini Ramadan, iratte ko para malapeng, insya Allah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.